Ba ha'u-nia espozisaun ida-ne'e, bainhira ema vetisaun arte moris, sasán ne'ebé mak atu uza ba pinta la iha. Entaun ha'u iha ne'ebé mak iha watercolor, entaun ha'u bele uza watercolor tanba ha'u iha família, iha uma de'it, entaun ha'u fahe, atu halo ne'e la iha, entaun ha'u kalkala hanesan ha'u hadeer, entaun ha'u bele book watercolor. Tanba watercolor ne'e hanesan depende ba ema ida-idak ne'ebé mak uza. Watercolor hanesan nia hanesan fasil ba ema atu ita atu lori ba iha ne'ebé de'it, ita bele tau iha pasta ne'e tanba nia iha surat-tahan, ita bele tau iha pasta, no mós ita bele lori ba iha fatin ne'ebé de'it. Tanba nia ita la uza sasán ne'ebé barak, nia iha tinta watercolor ki'ikoan de'it, ho afes, kertas watercolor nian, ho bee, ho bele lori ba fatin ne'ebé mak kualkér ho bá, ho bele pinta ona. Ne'e difisil mak tenke komprende didi'ak. Ne'e fasil, ne'e ita bele lori ba iha fatin ne'ebé de'it. Pintura ne'ebé mak agora hatudu daudaun, iha ne'ebá hanesan ohin dehan pinta ho evan ka ho oho. Iha ne'ebá hanesan dala barak, iha ne'ebá mós ha'u foti barak liu, pintura barak liu kona-ba hanesan ami problema ne'ebé mak ami hasoru iha tinan hira liubá, ne'e mak ha'u pinta iha ne'ebá hanesan espresaun husi ha'u rasik tanba momentu ne'ebá hanesan iha nervozu, ka iha sentimentu ne'ebé mak la di'ak, ha'u bele espresa ba iha pinta. Ho katak hanesan bainhira ho evan, ka pinta ho evan. Bainhira pinta ho evan hanesan nia ne'e hanesan hamutuk ho ha'u, bainhira hanesan ha'u iha sentimentu la di'ak, iha problema, ka iha triste, ka kontente, bainhira loroloron ami na'in-rua mak sempre iha hamutuk, no mós iha buat ne'ebé mak ha'u sente, ha'u sempre hatete sai ba nia, ho pinta, hatete sai ba pinta ne'e, para ami rua hamutuk, hodi sai pintura ida. Pintura ne'e rasik agora daudaun ha'u hatudu mak iha ne'ebá hanesan kona-ba watercolor nian, iha 46, 46 hanesan ne'e, iha ne'ebá hanesan nia ukuran ba iha A5, A4 no A3. Pintura ne'e rasik hanesan ne'e la'ós ba negativu de'it, maibé iha mós pozitivu. Ne'e orsida depende ema ida-idak ne'ebé mak atu haree, nia rasik mak deside katak ida-ne'e pintura oho ka pinta ho evan. Ne'e orsida depende, orsida ema ida-idak ne'e mak atu deside ba pintura ne'e rasik. Maski pintura ne'e ha'u-nia, mas ha'u hakarak loke ba ema hotu para ema hotu bele sente katak pintura ida-ne'e saida, ne'e oho ka pinta ho evan. E hoje temos aqui uma seleção de lindas aguarelas, umas com uma mensagem mais evidente, outras com uma mensagem mais subliminar, mas todos eles lindos e que merecem a nossa atenção. Portanto, o que eu desejo é que a Arte Moris use este espaço como um espaço seu também, privilegiar-nos com o vosso trabalho, com o vosso talento. Muito obrigada e até à próxima. E muito obrigada por esta oportunidade. Obrigada. Bom dia.